Teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e iˉ mvuhˇ paˍ naˆ lonˉ kaꞈ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Yawˇ awˬ hk'e jawˇmawˇ te leh uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw k'o, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw awˬ nyi awˬ nyi k'o kuˬ hpaw leh, ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ g'aˇ hpawˇ teˇ g'aˇ miˇ ma maˇ suhˍ ha lehˬ tuˬ tiˉ te miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ tiˉ te ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ kaꞈ yawˇ ve hawˉ yehˬ hoˆ aˉ leh hk'e, oˇ ve teˇ venˇ lo k'ai tuˬ, yawˇ dawˇ leh yawˇ ve iˉ mvuhˇ paˍ naˆ lonˉ htaꞈ tcuhˇ ve leh, oˇ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'e, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˬ tcuhˉ ve ceˇ. Cuˬ tcuhˉ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ iˉ mvuhˇ paˍ naˆ lonˉ tcuhˉ oˇ cuˬ hk'oˆ gaˬ leh, yawˇ tcuhˉ k'ai leh yawˇ k'oˆ ce sheˍ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ ce leh yawˇ hk'e suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu te tuˉ te laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e, coˇ iˉ mvuhˇ paˍ naˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ iˉ mvuhˇ paˍ naˆ tcuh ve awˬ hk'e, hawˉ hk'aˇ ve jawˇmawˇ ve mvuhˇmiˬ chi uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ ve aˉ cheꞈ bawˆ bawˆ ve iˉ mvuhˇ paˍ lonˉ law yaˇ neˬ k'oˆ leh, shu yaꞈ k'aw k'ai k'ai laˬ laˬ ve k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ to awˬ hk'e mawˇ cawˬ hawˉ ce leh awˬ hk'e suh ve yoˬ ceˇ. Suh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve co ha tcuh awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ awˬ hk'e miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ co ha tcuh awˬ k'ai k'ai leh mawˇ awˬ moˍ naˆ hoꞈ maˇ gaˬ htaˇ awˬ hk'e yawˇ naˍ paw g'a kaˇ ve awˬ G'uiˬsha dehˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ mvuhˇ goˇ yaˇ k'ai a ve kaꞈ mvuhˇ mvuhˇ yeˬ yaˇ te mi te yaˇ law, paˍ tehˉ nehˆ kuˬ ve zuhˉ g'a kaˇ-oˬ hk'e dawˇ ve ceˇ. Te te leh yawˇ kaꞈ g'awˬ ce g'awˬ ce leh mvuhˇ awˬ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw loꞈ e ve ceˇ gaˬ taˇ, chaw teˇ hpaˍ mawˬ ve ceˇ. Hto, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, shu yawˇ ve venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ te puˍ te leuˉ leh yaꞈ nyi moˍ naˆ hoꞈ hk'aw haw jaˇ chiˇ jaˇ ve, chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ g'a loꞈ e ve law, k'oꞈ e gaˇ kaꞈ k'oꞈ e tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve nyi ma k'a peu kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh te ve te kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo moˍ naˆ hoꞈ hk'aw tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve aˉ cheꞈ bawˆ bawˆ kaꞈ yawˇ teˇ co e, oˇ guiˬ law guiˬ maꞈ suhˉ g'uiˬ g'uiˬ po awˬ hk'aw moˍ naˆ hoꞈ hk'aw teˇ co e g'a hkanˍ ve ceˇ. A shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve yawˇ maˇ te. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ miˬguiˬ taˇ peuˬ teˇ te yawˇ co ha htawˇ kaꞈ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw g'a gaˬ ve yoˬ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ.